ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ubattú aró bála hotá hoiya manúic honnúa, zibáye Allar híkka dawot de, ar bála amol goré, ar hoó de, becók aññí uggúa musolman ólor bútottu. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أمتي لا تجتمع على الضلالة، فإذا رأيتم اختلافا فعليكم بالسواد الأعظم. رواه ابن ماجه. Ahbabul Haiyatul Auliya Al Alamiya li Ulamai Arkanor tamam muazzaz ulamaye keram, dost ahbab, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá dekí onora beggún khér o afiyotor sáte asó, alhamdulillah, añíyo bála así. Aijja añár dorosor bariyó asé. Toi Ar-Radd alal Firaqil Batilar mouzu loiyóre onorar muntu házir óiyi. Ibá tisra doros. Ibne Majar uggúa hádis onorar muntu tilawot goijjí. Ibár mazé Hozrot Anas roziyallahu taala anhu ye Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor hádis uggúa rowayet gorédde. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé ki, hóde añár ummot gumrahir mazé joma noóibo. Zeéñtte tuáñra ektelaf ókkol dekíba, éeñtte tuáñra sowade azomore lazim goríyore dóri félo. Toi sowade azom kiyóre hoó za, gelde dorosor mazé yían boyan gorá giyé, ummotor zibá dhoóñr jomaat asé, ze jomaat gua sahabaye keramor torikar mazé, aimmaye mujtahidinor torikar mazé solibó, toi jomaat ibá sowade azomor mazé cámil óibo. Toi firkaye najiyar goiyá ke yían alamot dé ki, ibá hár woktor mazé sowade azom boniyóre táibo. Ze jomaat gua sowade azom óibo, ibá goiyá ke firkaye najiya. Muhaddise Dehlevi Hozrot Shah Waliullah rahmatullah alaihi firkaye najiyar mutaallik nizor kitab Hujjatullahil Baligha, jild nombor 1, safa nombor 170 mazé lekédde, أقول: الفرقة الناجية هم الآخذون في العقيدة والعمل بما ظهر من الكتاب والسنة وجرى عليه جمهور الصحابة والتابعين. Hóde aññí hoóidde ki, nijat hásil goróinna firka ubá, ze firka gaye akida edde amol, duniyanor mazé ó jinis gínoré loo, ze jinis gín kitab edde sunnotottún sabit ó, ar tamam sahabaye keram ar tabiin ókkolor amol e jinisor uore ó. E jinis yían lode firkaye bolde firkaye najiya. Firkaye geire najiyar mutaallik ódode Shah sabe tehrir formadde, وغير الناجية كل فرقة انحلت عقيدة خلاف عقيدة السلف أو عملا دون أعمالهم. Hóde firkaye geire najiya ó firka, ze firka gaye salaf yani sahaba ar tabiinor akida ar ítarar amolor khilaf honókkan akida ar amol nize afnaiyóre raikké, e firka gua firkaye geire najiya. Khulasa yían de ki firkaye najiya ubá zibar akaid ar ahkam iín beggún Hozrate sahabaye keram raziyallahu taala alaihim ajmainor moslokor mutabik óibo. Ar Kuran edde sunnote nabawiyare sói maniyóre éçe amol goríbo. Firkaye bolde firkaye najiya. Ar ze firkagar akida, amal, sahabaye keram, salfe salihinor akaid edde amalottú háñṭiyóre óibo, Kuran edde hádisore sóhi maniyóre, éçe amol fera noóibo, e firka óibolde firkaye gere najiya. Yáni buniyadi hotá firkaye najiya bonibólla buli sahabaye keramor torikare yó afna foribó, salfe salihinor zibá torika asé, íbare afna foribó. Toi ze firka gaye sahabaye keramor torika cúri dibo, firka íbare firkaye najiya hoó nozaibó. Toi hulasa kalam yián de ki, Sawade Azom jomhur ummotor fúañti faza. Yáni ze manúicgine jomhur ummotor mazé aimmaye arbar taklid gorér, itaráre Sawade Azom hoó zaibo. Kiyólla guñça duniyair mazé, hár douror mazé, zeto boro boro muhaddisin ókkol, ulamaye keram ókkol, macaikh ókkol guzoijjé, iín beggúne takriban aimmaye arbar taklid goríyore giyé. Tétolla saágile guñça duniyair mazé Sawade Azom ehón aimmaye arbar zin mukallidin ókkol asé, itará Sawade Azom yián buzonor mazé aiyér. Ehle Sunnot wal Jamaator nozoriya, akaid, inor mutalik Hazrat Soyyed Salman Nadwi rahimahullah ye formadde ki, hóde Ehle Sunnot wal Jamaator akaidor mazé diyan buniyadi hotá dekíle ótfa zaibo de ki iín Ehle Sunnot wal Jamaat. Ekkán yián de ki daye Islam Huzur sallallahu alaihi wasallame ze akaid gín, amal gín ummotoré tolkin goijjé ar talim diyé, ínor mazé manúic jomi tákon, ínor mazé amol gorón. Ekkán hotá yián. Dusra hotá yián de ki Allah taalar zat ar sifator mutalik Kurane Karime ze kessú boyan goijjé, ya Nabi Karim sallallahu alaihi wasallame Allah taalar zat edde sifator mutalik ze kessú boyan goijjé, toi ínoré iman aníyore, ínoré lazim, molzum goríyore dóri tákon, nizor akol edde kiyasoré, istimbatoré, nosusor rocnir begair tocririre cúri diyore, Nabi Karim sallallahu alaihi wasallame zin boyan goijjé, endilla Kurane Allah taalar zat edde sifator mutalik zin boyan goijjé, ínoré iman anon, ín Ehle Sunnot wal Jamaator torika. Nabi Karim sallallahu alaihi wasallame zin tocri goijjé, endilla Kuranor mazé Allah taalar zat edde sifator mutalik ze tazkara ókkol asé, ínottú háñtiyore nizor akol loi, kiyas loi, ya istimbat loi, endilla istimbat zin Kuran edde hadisor rocnittú háñtiyore, sirif akol edde kiyasor uore. Toi ín ektiyar gorón Ehle Sunnot wal Jamaator torikaye kar noó. Niz Hozrote, yani Soyyed Suleiman Nadwi rahimahullah ye formadde, hóde Ehle Sunnot wal Jamaator akidar sobse mukhtasar tarin mozmun yián, أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Yani ibá óilde Ehle Sunnot wal Jamaator sobse mukhtasar tarin mozmun, alamot. Toi e dunuwa cahadat, yani Allar gowahi ar Nabi Karim sallallahu alaihi wasallamor risalotor gowahi. E duniyan goiyakke Ehle Sunnot wal Jamaator mukhtasar tarin alamot. Toi e ijmal yiánor zodi ekkana goríyore tocri goittó saádde óile, endilla goríyore hoi faribó, آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. Toi yiánor hulasa yián de ki, Allah taala baade hono mabud nai, Allah taala baade ibadotor laik honikka nai. Sirif Allah taalar zat mabud, yar elawa duniyair mazé hono mabud nai. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ze kessú Allar torfóttu ainné, Allar ahkamat ókkol boyan goijjé, ín beggúnoré nizor dil edde jan loiyóre toslim gorón. Te e duniyan goiyake Ehle Sunnot wal Jamaator mukhtasar torin alamot. Yíanor ekkana gorí tocri goittó saádde óile, tocrir mazé آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. Iín goiyake ekkana gorí ore ijmalor tocri. Allah taalar uore iman anon, kodoror uore iman anon, Allah taalar firista ókkolor uore iman anon, Allah taalar kitab ókkolor uore iman anon, Allah taalar rosul ókkolor uore iman anon, akérator kaim óibo de yíanor uore iman anon, ar ze kessú tokdir, bála bura ói, íin Allah taalar torfóttu, endilla mori baade zinda óibo de íinor uore iman anon. Toi íin ehle sunnot wal jamaator goya ki zahiri alamot ókkol. Toi eddúr óile ehle sunnot wal jamaator muktasar taaruf óiye buli acá gorir, incállah. Agla dorosor mazé kessú tofsilan alamot iínor tocrí gorá zaibo. Allah taala añára beggúnore ehle sunnot wal jamaator zumrar mazé cámil goríyore marte dom tok amal goríbolla toufik douk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Kena gorí tobiyot háraf, onora Allah dua goríba diriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.